Majayang College jawng gaw jawng ma ni a English hku nna ga shagawp Poetry Festival ka ai shingjawng ai lam, Poetry Demonstrate hte Food Festival lamang ni hpe galaw ai re lam chye lu ai. Ga shagawp shingjawng lamang hpe group hte group shingjawng ai rai nna, Choose Your Own Adventure ngu ai ga baw hte Adventure Group nambat lu ai rai nna, Poetry Demonstration hpe gaw Stopping by Wood on a Snowy Evening ngu ga baw hte We Lead Group ni nambat lu sai re lam chye lu ai. Ya na zawn ga shagawp shingjawng lamang galaw ya ai gaw, jawng ma ni English ga shagawp ni hpe grau na chye hti chye ka wa na hte, anhte a kraw hkrat ga si nsen ni hte ga shagawp ka lang mai ai ngu hpe, chye na hkawn hkrang chye jai lang akyu jashawn lu na matu re nga nna, Majayang College jawng na sara num Lahpai Nang Seng Mun tsun ai. Ndai ga shagawp shingjawng lamang hta English first year pang ni kawn mung, tinang ka shalat da ai ga shagawp ni hpe madun ai lamang hte Poetry Demonstrate galaw ai kaw, English laika ka sara ninghkring kaba ni ga shagawp hti ai hku, mahkawn hkawn ai hku nna lachyum shaleng ai lam, Food Festival ni hpe mung galaw ai re lam chye lu ai. Majayang College jawng gaw, jawng ma ni a hpaji shatsam ningja sharawt ai hku nna, ya na zawn woi galaw nga ai re. Matut na mung English ga hpe shaga na, drama hte shingjawng ai lam mung galaw na re lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai.